Stworzyłem Cię z miłości i dla miłości. Ukochałem Cię miłością odwieczną i zachowałem dla Ciebie na stałe. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zerwać, ale miłość nigdy nie ustąpić. Nigdy nie odwróci się moje przymierze pokoju. Oto wyryłem Cię na obu moich dłoniach i mam Cię nieustannie przed swoim oczami. Stworzyłem Cię na swój obraz i podobieństwo. Jesteś najpiękniejszym, co stworzyłem. Jesteś koroną stworzenia. Zaraz. On jest najpiękniejszą istotą, stworzony na swój obraz, podobieństwo. A co ze mną? Ciebie też kocham. Co ze mną? Jaki ja mam? Zostaniemy się. Nie, nigdy Cię nie zostanę. Kocham Cię. Jesteś wolny. Masz wolę. Tak. Mam wybór. Wybieram. Zostawiam Ciebie i zostawiam Ciebie. On też ma wybór. Nie wybiera, czy pójdzie za tobą, czy za mną. Chodź, chodź, chodź do mnie, moje dziecko. We mnie jesteś bezpieczny. Mam dla ciebie prawdę, pełne pochwały. No nie. Szytuj się. No nie. No kogo ty słuchasz? Chodź, chodź do mnie. Chodź do mnie, mój syn. Chodź. Czekaj. Mam dla ciebie prawdę. Pełne nadziei, pełne miłości, no co, pełne szczęścia, przyjdź. No co? No chodź. Co? Kogo ty słuchasz? Jakiś odległy starzec z brodą. Chodź. Chodź do mnie, dziecko. Ja cię prowadzę. Chodź. Spójrz na siebie. Spójrz na jego bogactwo. Władza, pieniądze, układy, forsa. Wszystko może być twoje. Chodź, chodź. Upadł, grzesznik, kłamca, zdrajca. Sam powiedziałeś, karą za grzech jest śmierć. Alkohol, prostytucja, aborcja, eutanazja. Spójrz, twój ukochany syn, którego tak ukochałeś, jest mój, sam powiedziałeś. Karą za grzech jest śmierć. Tak, prawda jest. Karą za grzech jest śmierć. Ale ja znalazłem inne rozwiązanie. Oto mój syn. On umrze za mnie. Nie! Umarłem i zmartwychwstałem, byś był wolny. Moja krew umywa cię z twojej winy. We mnie jest gotowy dla ciebie w każdej sytuacji. Chcę, byś żył i byś miał życie w obfitości. Zaufaj mi, nie lękaj się. Ja cię nie potępiam. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje podaje za przyjaciół swoich.